tell you something. Let me tell you. Hey guys, today we are gonna look at a trope that is very common in BLs, enemies to lovers. There are a lot of shows with this kind of concept. I don't always enjoy it cause a lot of the times the enemies part is too harsh and toxic for me to be truly happy when they get together. But there are some that are done very well. I will be mentioning my criticism of the couples in this video, particularly for the ones that are lower on the list. I just want to clarify that they wouldn't be in this video if I hated everything about their characters. They are still in my top 10 despite me having some problems with them. My critiques will be included for justification of my ranking. So if you are looking for a purely positive video, this won't be it. But it is a top 10, so obviously I think they were good enough to be here. Let's get started. บีบตาใส่กูไหมวะบีบตาใส่กูไหมวะฮะแล้วมาคุยกูเลยนะเว้ยมึงเปิดกระจกมึงไม่เปิดกระจกกูทุบกระจกแตกอ่ะนี่มันถนนถ้ามีสมองน่าจะคิดได้นะบีบตาใส่กูว่ากูตายทำไงแล้วที่หลังอ่ะอย่ามาเดินขวางถนนนี่มันเกะกะลูกตาไอ้พวกภาคไทยตินขอบคุณนายนะที่เข้ามาในชีวิตฉันมึงดีใจได้เลยที่ได้กูเป็นแฟนอ่ะ Happy birthday to you Tin and Can aren't awful, they really aren't. But I don't have the same love for them I did in 2018. I've grown apart from them and that's okay. Love by Chance is really meaningful to me, so I will always have a special place in my heart for the ships from this series. But I can't justify putting them any higher than 10th. They are a good example of enemies to lovers though, since it was a mutual hatred in the beginning. There are a bunch you'll see later where the distaste for the other is mostly one-sided. But with Tin Can they are a true definition of enemies to lovers. I don't have any desire to go back and rewatch Love by Chance or LBC2 at the moment. That could change in the future. I am the most indecisive person on the planet. But right now I'm content with them here. เฮ้ยพวกมึงจะวันเกิดหวาแล้วอะมึงรู้ปะว่าหวาชอบอะไรอะถ้าเรื่องนี้ต้องไอเตอร์แล้วแหละทำไมเรื่องแค่นี้ไม่รู้วะกูถามมึงดีๆนะไอเตอร์มึงจะกวนตีนกูทำไมเตอร์เคยคิดไหมที่เราจะมาถึงจุดเนี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะแต่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นอะมาจากความรู้สึกผมนะพอรักใช่เปล่าใช่ปะล่ะ The one word I will always mention when talking about fighter and tutor is chemistry. It's very rare to find chemistry that is this strong in BLs. They have some of the best I've ever seen. Even when they were bickering in the beginning, you could see the tension between them. Unfortunately, the storyline for them got a little boring for me, but they kept me watching until the end, so they obviously were doing something right. The transition from haters to lovers wasn't the most seamless, but overall they were good. I enjoyed watching them when they were on the screen, and that's all that really matters in the end. มึงเป็นเกย์ป่ะวะว่าไงวะเป็นถ้างั้นกูต้องบอกมึงตรงๆว่ะกูเกลียดเกย์แล้วมึงใช้กูทำยังไงอะไม่กูก็มึงสักคนต้องย้ายออกว่ะแล้วการที่กูเป็นเกย์น่ารังเกียจขนาดนั้นเลยเหรอกูรังเกียจแล้วการที่กูเป็นเกย์กูไปทำอะไรให้มึงถึงมึงไม่ได้ทำอะไรให้กูแต่กูก็จะไม่อยู่ร่วมห้องกับเกย์อย่างมึงอ่ะงั้นมึงก็ย้ายออกไปดิเพราะไม่ใช่กูที่มีปัญหาแต่เป็นมึงอะทานกูไม่อยากถลำลึกไปมากกว่านี้ไม่ใช่ว่ากูอยากจะเลิกกับมึงจริงๆนะกูกลัวว่ากูจะรักมึงจนไม่ยอมทำตามแผนตัวเองมากกว่ามึงคุยว่าไงนะมึงจะถามซ้ำทำไมเนี่ยก็เมื่อกี้เนี้ยมึงก็บอกรักกูอะกูไม่เคยบอกรักมึงเหรอไม่เคยงั้นเมื่อกี้ถือว่ากูบอกแล้วละกันโหยไทยอย่าขี้โกงดิบ่อยรอบนะกูรักมึงนะไอ้เฮียทาน They have some great and memorable moments throughout both seasons. Tharntype are a very popular ship everyone knows, but I personally can't put them any higher than this. They just annoy me a little too much. Even though they did go from enemies to lovers, they still fight all the damn time. It gets too toxic for me to fully enjoy the more fluffy lovely moments they share. So for that reason they are pretty low in the top 10. Against my better judgment, I still have a soft spot for them. There is something about these two that draws me to the show and the couple. Probably the cast cause I love Mew and Gulf too much. But yet, also they weren't really mutual enemies. It was pretty one-sided from type. So they don't truly fit the enemies to lovers role that I'm looking for. ว่าบางคนที่เราคิดว่ามันเก่งมันอาจจะไม่ได้เก่งจริงๆก็ได้นะเว้ยมันอาจจะแค่สร้างภาพแล้วก็ทำเป็นเหมือนว่ามันเก่งไปซะทุกอย่างแล้วทำให้จริงๆมันอาจจะไม่ได้เรื่องอะไรเลยก็ได้มึงหมายถึงใครวะมึงคิดว่าไง
หมายถึงกูแน่ ขอบคุณนะขอบคุณนะ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตกูอ่ะ ๆกูต้องหากที่ต้องขอบคุณมึงที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตกูหรือขอบคุณยายซอนด้วยดีแต่ก็ช่างเถอะจะอะไรก็ตามแต่ขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกัน ทำไมต้องคนนี้ เฮ้ยเนื้อ That last clip should be enough to explain why they are one of my faves. So freaking adorable. But as much as I love them, they are down here mainly because I'm constantly forgetting they exist. I don't know what it is, but whyru is never in my head anymore. Whenever I see an edit of Scizor on Twitter or a picture of them, I get giddy and happy, because I truly think they are great, but I almost immediately move on and forget about them once more. It's sad actually, cause as I said I think they are a great ship. If you know me you know I was a fighter tutor stan until about halfway in. Then something switched in my brain and I became obsessed with these guys. There's something about Scizor that makes me smile. The pure love in that scene I just played is so undeniably phenomenal. They also had a weird transition from enemies to lovers. It wasn't gradual or natural at all in my opinion, but I'll let it slide because it's Scizor. เฮ้ยรู้มึงคนเดียวแม่งโคตรหมาเลยว่ะ ตัดแม่งมึงไม่ต้องเดี๋ยวกูจัดการแม่งเอง มึงทำอะไรเพื่อนกูอ่ะ มึงจะทำไมอ่ะมึงมีแรงแค่นี้เหรอวะหมักปุ๊ดบอกมึงให้นะ เพื่อนมึงยุ่งกับเด็กกูก่อน ส่วนมึงเนี่ยมึงไม่อยากเจ็บตัวกราบตีนกูเนี่ยเร็วดิจอกสัตว์ กูรักมึงพีท มึงพูดอะไรนะ กูขอโทษ ทำไมต่อ แค่นั้นแหละ มึงโกหกกูแล้วนะ มึงได้ยินแล้วมึงจะถามทำไมเนี่ย กูไม่ได้ยิน มึงไม่ได้ยินเหรอ มึงไม่ได้ยินใช่ไหมได้ กูรักมึงพีท มึงไม่กลัวกล้องวงจรปิดหรอ มึงไร้ประกาศคนทั้งประเทศขนาดนั้นน่ะยังไม่อายเลยจะอายอะไร Next we have Pete and Cow. They were a pretty genuine example of haters to lovers and I absolutely love them. I do still think this scene of their accidental kiss is hilarious, especially because of how much they didn't like each other when this happened. It's ridiculous. But anyways, they had one of the best haters to lovers transitions in my opinion. It wasn't out of nowhere but it also wasn't too slow or dragged out. We got a very decent build up of their emotions and got a really good look at how their relationship grew and changed. A large part of that is probably due to the fact that they got 3 whole shows to show us their story. None of the other ships in this list got that much time to develop. So it's understandable if they didn't have as natural of a progression. But that is definitely one of Pete Cow's strong suits so I have to give them a higher ranking. เด็กใหม่เหรอ นายพูดกับเราเหรอ แล้วมึงเด็กใหม่ปะวะคนตีนกว่า เอ้าเราก็นึกว่าโอ้เป็นเด็กใหม่ด้วย มึงชอบช่วยคนอื่นมากใช่ปะฮะ ทำไมอ่ะเราช่วยเพื่อนแล้วนายมีอะไรเปล่า มีน้ำใจมากใช่ปะเฮ้ย มึงทำไมวะ เฮ้ยแล้วมึงเอาไงวะ แล้วมึงจะบอกกูได้ยังอ่ะว่ามึงรู้สึกยังไงกู กูรักมึงนะซัน แล้วไงต่อ กูจะไม่ยอมเสียมึงไปให้ใครอีกแล้วอ่ะ แล้วถ้ามีคนมาถามว่าเรา2 คนเป็นอะไรกันเนี่ยมึงจะตอบว่าอะไร ก็ตอบว่าเป็นแฟนไง มึงกล้าเหรอ ที่ผ่านมากูก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่ากูกลัวอะไรกูรออะไรอยู่อ่ะ หนูตัวช้าเนาะเดี๋ยวก็ปั๊บ กล้าเหรอ กล้าดิแล้วหนาวไหมเนี่ย I'm not even sure why I love them so much. I just do. This is another case where the hate was one-sided. In was the one that had a problem. In bothered me a lot actually so I really don't know why I put them this high. But for some reason it feels right. I really like them as a couple. And their Sky is one of the only good ones. Clearly I don't have the biggest explanation for this. I just like them and they are number 5 for me. There's just something special in and Sun that pulls me towards them. 唐毅，你利用我的手把四合会抓了，给他们点教训，顺便整我是吗？变聪明。哎，不要走啊！唐毅，直接是要抓我吗？你有证据吗？还是因为想被告妨碍自由啊？该说的我都说了。你不要把我当成白痴。祝你生日快乐！带一下这个，我小时候在带的。带给我看嘛，一年一次而已。来许愿，这个是你，这个是我，许愿吧。我希望送我一个愿望。好啊。我希望接下来你每一个生日，我都在你身边。
They claim to be enemies but don't even think twice when it comes to saving each other's lives in a dangerous situation. I don't think either one of them ever truly hated the other, but considering Xiaofei was a cop investigating Tang Yi, they weren't exactly on good terms. The actual true genuine love they built is unmatched. The way I ugly cried when I first saw that birthday scene. Tang Yi was so lonely for so many years. His birthday was just a reminder of the tragedies in his life. But now Xiaofei is with him and just the gratefulness, the love, the warmth, the fact that they love and trust each other so much after everything they've been through together is so amazing. This whole show is fantastic and legendary. Please go watch it if you haven't. The evolution of Xiaofei and Tang Yi's relationship was so well done. กล้องพบรหัส 0062 ลุก เกียร์เนี้ยคือเกียร์รุ่น เป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของชาววิศวะ และถ้าพวกคุณไม่แสดงให้ผมเห็นว่าพวกคุณพร้อมที่จะรับมันก็ออกไปจากที่นี่ซะ ทีนี้คุณกล้องพบ ถ้าผมไม่ให้เกียร์นี้กับคุณ คุณจะทำยังไง ก็แย่งมาสิครับ เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ ก็ถ้าพี่ไม่ให้เกียร์พวกผมก็แย่งมาสิครับ คุณจะแย่งเกียร์มายังไง ผมก็แค่จับพี่ทำเมีย ก็เขาว่ากันว่าของแฟนก็เหมือนของเรา ถ้าผมจับพี่ทำเมีย เกียร์ของพี่ก็เหมือนเกียร์ของผม จริงๆแล้วของที่ผมจะให้อ่ะคืออันนี้ต่ออย่างเนี้ยเกียร์ไม่ได้หมายถึงสัญลักษณ์แทนใจของคนคนเดียวแล้วนะเพราะมันเชื่อมด้วยสองใจไว้ด้วยกันก้องพบผมขอถามคุณข้อหนึ่งคุณพร้อมหรือยังสำหรับอนาคตของเราแล้วพี่อาทิตย์ล่ะครับพร้อมไหม Now we are entering the top 3. Third is the originals, the loves of my life. Again, Artit hated Kong Pob, not really the other way around. Little Kong was head over heels from day one, but they are still legends of this trope. The second I decided to do this video they were the first ones on my mind. You can go through almost any video on my channel and you'll see me praise this couple and show in every way possible. They are perfect to me. จะทำอะไรอ่ะก็ระวังตัวเองหน่อยนะกับไอ้พวกที่ชอบหาเรื่องชาวบ้าน อ้าวแล้วมันยังไงอะพี่ เปล่ากูแค่เป็นห่วงน้องชายกูเฉยๆที่ต้องเป็นเพื่อนกับมึง พี่มึงนี่ปากดีทุกวันเลยนะ เฮ้ยใจเย็นเพื่อนเว้นพี่กูไว้สักคนก็ได้ที่จะไม่ปากแตกเพราะมึงอ่ะ มึงก็ดูพี่มึงหน่อยแล้วกัน ครับกูได้ยินแล้วจะไปไหนกันก็ไปไปดีพี่มองอะไรจะถามว่าไหวไหมไหวอะไรผมไม่ได้เมาซะหน่อยเห็นแบบนี้นึกถึงตอนที่พี่เจอนายในผับเลยเนาะตอนนั้นนะเมาเป็นหมาเลยแต่ตอนนั้นผมแม่งโคตรเกลียดพี่เลยแล้วดูตอนนี้ดิคบเป็นเฉยเลยดิเรานี่มาไกลเนาะ They went from enemies to acquaintances to lovers. Out of every ship on this list, Sun and Mork had the best development and transition from the haters phase to the lovers phase. They had a slow burn romance which I appreciate so much. We got to see all the yearning and the fighting between them. It was a normal realistic progression that is so rare in BLs. Also they are basically a f***ing coffee shop you. Like hello? Just boyfriends living their gay coffee shop life. Plus the haters to lovers trope that I love. How could it be any better? I will go to my grave hyping Sun Mork. It's very hard to beat them in this category. But there was one that's got them beat. มีปัญหาอะไรกูมากปะมีปัญหาอะไรกับมึงตอนไหนวะมึงอะมีปัญหาอะไรกับกูปะมึงจะมองกูทำเหี้ยอะไรแล้วมึงมองกูทำไมอะมึงจะมองกูทั้งวันเลยสัตว์แล้วมึงจะทำไมอะเฮ้ยมึงโตเป็นควายแล้วนะเว้ยจะทะเลาะกันอีกเหรอมาถึงตอนนี้แล้วอะกูไม่สนอะไรอีกแล้วเว้ยจะให้กูกลับไปเป็นเพื่อนกับมึงอะกูก็เป็นได้จะให้มึงชอบกูจะให้มึงเกลียดกูอะกูก็ทำได้หมดอะมึงจะเป็นอะไรมึงก็เป็นไปเลยแต่กูขออย่างเดียวได้ไหมมึงหายไปแบบนี้อีกได้ไหมถ้ากูจะเป็นอะไรก็ได้กูขอเป็นแฟนมึงได้วะกูจะไม่หายไปไหนแล้วเว้ย The finest storytelling a Thai BL has ever seen. There is so much more to Tae and Oeo than just hating and falling in love with each other. The depth of their characterization is one of a kind. They embody the complex emotions and decisions we make at a young age. Their relationship is so relatable and well depicted. The tension between these two had me on the edge of my seat. The emotions are so raw and real. Tae and Oeo's reconciliation was the absolute best I have ever seen. They are such a beautiful couple. Please go watch I Told Sunset About You. See this masterpiece for yourself. I'm not sure if anyone can come close to this.
With that is the end of this video. Moral of the story. Go watch I Told Sunset About You. You won't regret it, I promise. Let me know who your favorite enemies to lovers BL ship is. Also, I'm curious of your thoughts on this trope in general. Do you like it or do you hate it? Let me know. Thank you so much for watching. I'll see you in my next video. Bye my loves. รายการต่อไปนี้ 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 ไอสารเลว รายการต่อไปนี้ พี่ดีน รายการต่อไปนี้ นี่ รายการต่อไปนี้ เชี่ย